So, welcome to my channel. Hari ini saya nak cakap pasal risk reward ratio. Macam mana kita nak buat satu hacks ataupun shortcut dekat MT4 untuk kita set supaya kita boleh terus nampak kita punya risk reward ratio. So once kita entry, kita dah tahu. Okay, so biasanya risk reward ratio, okay, ataupun kita panggil RR ratio. Okay, ini term yang biasa kita dengar. Biasa kalau setiap entry kita akan pastikan at least risk reward kita adalah 1:1 minimum, okay, ataupun 1:2 risk ratio, ataupun 1:3, 1:4. Ini yang biasa kita dengar lah. So 1:1 adalah satu minimum. So basically apa maksud dia 1:1? Okay, so saya lukiskan sini. Okay, sekejap, saya pergi ke bawah. Okay, 1:1 maksud dia, okay, kalau katakan pair Euro EU, kita enter dekat 1.0850. okay, so katakanlah stop loss kita adalah dekat 1.0840 contohnya lah. Okay, so ni beza dia adalah dalam 10 pips. Okay, tapi kita nak profit, katakan TP kita dekat 1.0870, so dia beza dia ada 20 pip. So risk reward dekat sini, risk adalah 10 pip, reward okay adalah 20 pip. So RR ratio dia, kita punya risk reward adalah 1:2. So ini risk reward lah. So kalau katakan stop loss kita 10, tapi katakan TP kita 30, so risk reward kita adalah 1:3. Kalau stop loss kita 10, katakan reward dia 40, so kita punya risk reward adalah 1:4. Katakanlah kita punya stop loss adalah 10, tapi TP kita cuma 5, so risk reward kita akan jadi 2:1. So yang ni memang tak recommended lah. So ini contoh dia. Okay, so ini secara kasar. Okay, so saya pergi balik dari sini. Okay, so ini contoh yang saya beritahu. So itulah yang biasa kita recommend adalah 1:1 ataupun 1:3. Ini adalah ideal. Tapi kalau 1:4 kadang-kadang orang yang swing adalah super ideal lah. Okay, tapi antara 1:2 ataupun 1:4 ni, ini yang biasa kita akan dengar. Okay, tapi yang biasa 1:2. Okay, tapi paling minimum adalah 1:1. Okay, so sekarang ni kita tengok kenapa risk reward adalah penting. Sebab dengan 50% win rate, maknanya daripada 10 entry, 5 entry kita win, 5 entry kita loss. So kalau kita ada risk reward 1:1, kita akan break even. Tapi lepas kita tolak spread dengan commission ataupun swap kalau ada, kita akan end up loss. Sebab tu kita recommend risk reward 1:2 atau 1:3. So kalau 1:2, even 50% win rate, kita still akan profit. Okay, kalau 1:3 lagilah, so kita akan profit. So dalam win rate dekat 40% pun kita still akan profit, ataupun even 30%, ataupun 33%, kita still akan profit. So sebab tu kita punya risk reward adalah penting. Sebab kita nak dapat win rate lebih daripada 50%, kadang-kadang agak payah. So kita biasa anggap win rate kita 50-50. Sebab tu risk reward adalah penting. Okay, so kita pergi ke graph untuk saya tunjuk macam mana kita boleh lukis risk reward. Okay, so yang ni adalah graph chart. Katakan ni pair AUD/JPY. Yang ni yang Fibo tool, Fibo retracement. So kita boleh ambil daripada sini. Okay, so yang ni bulat ni, so tekan yang tu. Okay, so kita akan dapat, so kita tekan lagi sekali kat sini plus sign, so dia akan keluar. So just pergi ke bawah. Okay, tengok yang ni Fibo retracement ataupun Fibo expansion lah. Tapi untuk hari ni saya guna yang ni dulu, Fibo retracement. Okay,
So once kita dapat pivot retracement, kita boleh letak dekat mana-mana. Contoh daripada sini saya nak tarik ke sini. Okey, so sangat mudah saja. Okey, saya delete yang ni dulu supaya kita boleh nampak. Okey, delete situ. Okey, so sekarang ni kita nampak yang ni. Okey, so nampak ada beberapa level yang saya dah letak. Contoh level-level yang ni. Okey, stop loss 38.2, 50, 61, 1, 1.5, 2, 2.5. Okey, apa maksud dia? Okey, so basically kalau saya entry dekat sini, katakanlah saya entry, lepas dia retrace, saya break up. Okey, saya entry katakan 0.01 kat sini. Kalau saya nak risk reward 1 to 1, okey, so ni 1, so maknanya kalau 1 to 1 darat dengan 1 lah. So maknanya saya punya risk reward saya kena tunggu ni. So maknanya kalau saya entry kat sini, stop lah saya dekat bawah. Okey, ini katakanlah berapa pip ni, 69.38, maknanya dalam 22 pip. Okey, so 20 pip. So saya nak dapatkan 1 to 1, so tambah kasih 22, so kita akan dapat 69.6. Okey, so dekat area sini. So nampak tak? Untuk 22 pip. Okey, so untuk 22 pip risk. Okey, ini stop loss. Okey, katakan saya ni, so 22 pip. Okey, saya ambil 22 pip untuk TP. So 1 to 1. Jadi kalau saya nak, contohnya lah, kalau saya nak risk reward apa? 2 kali ganda. Oh sorry, yang tadi tu 2 kali ganda, 1 to 1, satu kali ganda. Okay, so ini 22 pip, so ini kita tambah, so ini 21, 1. Okay, so kalau katakan kita nak contoh risk reward yang besar, so katakan saya nak entry dekat sini. Okay, katakan saya entry betul-betul dekat bawah ni. Okey, saya ambil kat sini lah contoh. Okey, katakanlah saya entry dekat sini, dekat apa, persilangan moving average ni. So saya kalau entry dekat 69.3, okey, saya punya stop loss dalam berapa ni, 14 pip. Okey, so kalau saya nak TP kat sini, okey, ini adalah nampaknya 30 pip, dekat-dekat 30 pip. Okey, so 30 pip maknanya 2 kali ganda, dekat 26 lah. So maknanya dekat sini lah TP3. Okey, so dia dekat 3. Okey, so kalau kita nak 2.5, maknanya dekat sini 20, ni 20 pip. Okey, so ni adalah 20 pip. So maknanya dia 1.5. Maknanya kalau kita entry dekat 1, so ini 1.5, tadi tu risk reward 2, maknanya dia lebih kurang 28 pip. Betul. Okey, so ini 28 pip. So itu untuk risk reward 1 hingga 2. Okey, kalau kita nak risk reward 1 hingga 1.5, kita ambil dekat ni 1, so tambah 1.5, maknanya dekat 69.2. So cara kita nak setting kat situ, okey. Okey, sebelum saya bagi setting tu, saya tunjuk lagi sekali. Katakanlah kita entry dekat sini, kita nak risk reward yang katakan 1 hingga 3. So stop loss saya cuma berapa pip ni, 16, 24, maknanya 8 pip. Okey, ni 8 pip. Okey, yang ni kalau saya entry dekat sini betul-betul cun dekat akar ni. Okey, kita nampak ni 24, ni 15. Okey, so maknanya lebih kurang ataupun 16 lah. Okey, so ini 2 kali ganda, jadi 1, ni 3, so maknanya beza dia ada 2 lah. So maknanya
reward dia 2 kali ganda daripada stop loss. Stop loss cuma 8 pip, reward 8 pip. Jadi cara kita nak buat ni, just pergi dekat details, ambil pen ni, okay. Lepas tu pergi dekat level ni, okay, yang ni, okay. So klik yang ni, pen ni, okay. So nampak kat sini level-level yang saya tulis dengan ni, okay. Yang percentage dollar ni saya masukkan untuk tunjuk price level, okay. So ini macam code untuk bagi tahu MP4, untuk bagi tahu price, okay. So yang tadi saya kata ni, kalau kita move around satu, kita boleh nampak sampai ke 3 lah ni, untuk risk reward 2. Tapi kalau kita nak entry price dia 0.5, so yang ni kalau 1 tu dia akan jadi risk reward 1, kalau 1.5 dia akan jadi 1 hingga 2, kalau 2.5 dia akan jadi risk reward 4 lah, ataupun untuk 2 dia akan jadi 1.3. So dia bergantung pada level yang kita ni. Jadi kita just set level. So cara nak set level, just tambah kat sini dan add level yang kita nak lah, okay. Lepas tu just letak description apa yang kita nak masukkan. Contoh sekarang ni saya nak masukkan ni 3, saya nak masukkan katakan 4, okay. So saya letak kat sini, okay. So saya masuk sini 4. So description dia saya letak katakan 4, okay. Lepas tu saya letak dash percentage dollar. Saya suka pakai yang ni sebab saya nak tengok price level, okay. So habis buat tu, just pergi balik dan so sekarang ni nampak dia dah ada price level yang satu lagi 4. So maksud dia, contoh sekarang katakan saya entry dekat sini dengan stop loss dekat-dekat 8 pip, okay. Sebab dia entry dekat satu, so kalau saya nak 3 kali 1, 2, 3 hanya 24 pip. So kalau kira 24, 69.24 tambah dengan 3 kali 8, 24, so dekat-dekat 69.48. So kita dapat level kat sini, okay. So ni cara ni lah. So kalau kita nak risk reward yang cantik, just contoh kita entry dekat sini. So kalau kita nak risk reward 1, 2, 3, kita TP kat situ. Kalau kita nak risk reward katakan 1 to 2, dan kita TP kat sini. Kalau kita nak risk reward contoh 1 to 1, dan kat sini lah. So 1 to 1 27 tu adalah 16 dekat-dekat 11 pip, okay. So kalau kita entry kat sini 11 pip maknanya 69.38. Jadi dia jadi 1 to 1, okay. So itu cara ni lah. So bergantung pada ni. So kalau kita nak pakai 0.5 pun boleh, ada dekat bawah ni, okay. Contoh kalau kita nak pakai level 0.5, okay, katakanlah saya entry dekat sini, okay, katakan dekat 0.5. So kalau kita nak 1 to 1 risk, TP 1 kat sini lah, okay. Kalau kita nak 1 to 2, maknanya dekat sini lah, ni TP 2. Kalau kita nak 1 to 3, ni TP 3, okay. So kita dah ni, jadi kita boleh main dengan level kita. Tapi kalau nak senang, just pakai nombor 1 lah, jadi senang kita nak kira. Jadi yang ni kalau kita entry dekat sini 1 to 1, dia akan jadi dekat sini lah, ni TP1. 1 to 2, ni akan jadi TP2. Kalau 4 ni jadi TP3 lah, sebab kita just tambah satu-satu lah, tambah satu dekat level dia, okay. So harap membantu, okay. Terima kasih guys.